Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Apa kabar sidang pendengar, penonton yang dikasihi sekalian? Mudah-mudahan kita semua akan beroleh rahmat dan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pada slot kali ini kita akan bicarakan tentang berlaku adil ataupun membuat keadilan. Setiap Jumat sering kita mendengar daripada khatib di dalam khutbahnya menyuruh kepada hadirin, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar. Yang mafhumnya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyuruh berbuat keadilan, berlaku adil dan melakukan kebaikan. Sidang pendengar, adil ataupun meletakkan sesuatu pada tempatnya merupakan satu tuntutan di dalam agama kita. Berlaku adil bukan sahaja dari aspek perundangan, tetapi secara menyeluruh sifat adil perlu diamalkan ataupun diaplikasikan. Sebagai contoh, kita perlu berlaku adil terhadap diri kita. Kita perlu menunaikan hak-hak diri kita. Sidang pendengar, kalau kita melihat pada diri kita, jelas kita memiliki 3 elemen ataupun komponen yang utama sebagai seorang manusia. Yang pertama, kita ada akal ataupun pemikiran yang juga disebut sebagai otak. Seterusnya kita ada hati, jiwa ataupun emosi, dan kita ada juga tingkah laku ataupun perangai, tindak tanduk. Jadi ketiga-tiga elemen ini perlu kita beri hak masing-masing. Kita perlu memberi sama rata. Artinya untuk akal pikiran macam mana kita mau jaga, untuk hati, emosi, perasaan macam mana kita mau jaga, dan begitu juga dengan tindakan ataupun perilaku kita. Kita sering melihat orang apabila ditanya sewaktu dia berjoging umpamanya, dia akan menjawab, "Tuan, rajin jogging." Dia akan jawab untuk menurunkan kolesterol, berat badan dan sebagainya. Itu memang digalakkan. Faktor kesihatan dalam Islam adalah satu tuntutan, satu galakan supaya kita ini sering menjaga kita punya kesihatan. Al-aqlu salim fi jismi salim. Akal yang sehat adalah duduk di tubuh badan yang sehat. Jadi perlu kita jaga kesihatan, perlu kita jaga kita punya kebersihan dan sebagainya. Yang kedua, kita perlu melihat pula dari sudut keperluan batiniah ataupun emosi ataupun hati kita. Hati ini dia ada hak juga. Dia pun ada seolah-olah kolesterol juga hati ini. Umpama hati ini perlu dijaga daripada penyakit-penyakit mazmumah. Macam mana mau nyahkan sifat dengki, sifat sombong, sifat marah. Kalau kita jaga kolesterol, jaga lemak, jaga berat badan pada tubuh badan, maka demikian juga pada hati kita. Kita perlu bersihkan daripada anausir-anausir yang boleh merosakkan diri kita. Dan yang ketiga, begitu juga dengan pembersihan tingkah laku. Tangan yang kita miliki, kaki yang kita perolehi tidak sewenang-wenang boleh digunakan untuk memukul orang, untuk menyentuh sesuatu yang dilarang umpamanya. Maka
Di situ ada juga haknya, ataupun kita perlu berlaku adil terhadap diri kita melalui tiga-tiga elemen tadi. Kalau kita melihat lebih luas lagi, sudah semestinya adil ataupun keadilan itu cukup luas. Kalau kita nak bincang kupas pada masa 5-6 minit yang ditentukan ini memang tidak mencukupi. InsyaAllah barangkali kalau ada peluang dia akan datang, kita akan coba menerangkan lebih detail dengan contoh-contoh yang konkret. Sesungguhnya kalau kita melihat ketiga-tiga elemen tadi, iaitu akal kita, ya, pikiran, emosi, hati dan tingkah laku kita tu perlu kita jaga serentak. Tidak boleh jaga satu saja, yang dua kita abai. Jaga dua, satu kita abai. Jadi kalau mau abai ketiga-tiganya lagi lah tak boleh. Justru itu kita mengharap bersama-sama supaya kita berlaku adil terhadap diri kita. Kita perlu memberi hak kepada diri kita melalui kalau akal pikiran tadi, mungkin kita perlu berfikir tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Taala, berfikir tentang kejadian Allah Subhanahu Wa Taala, tentang benda-benda yang baik. Begitu juga hati kita sentiasa disemai ataupun memiliki benda-benda yang positif seperti pemaaf, seperti timbang rasa dan sebagainya. Dan kita perlu juga kawal kita punya tingkah laku supaya ianya tidak melampaui ataupun tidak merosakkan orang lain ataupun makhluk lain. Jadi sekadar itulah dahulu untuk kali ini. InsyaAllah di lain ruangan kita akan bersua lagi. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.